Ọmọlára mú jójó jàre, mú jójó Látífátù, mú jójó jàre, mú jójó nítorí pé o ju ẹ̀rọ̀dún, mú jójó àti wípé òní ṣojú rẹ̀, mú jójó ọ̀rọ̀ ìyá dàríwó bó bá lè mú jójó. Ọmọ Dosumu ogún àjọ̀dún orí kádùn o. Látífátù Ọmọlára mo ní o gbéra ńlẹ̀ òdì ìdè ọdún ẹ lóde. Ọmọlára pógójì ọdún lọ́jọ́ tó ní ẹ̀jẹ̀ ákì. Ọmọlára lọ lọ́pẹ́ tó ní o. Mo ní o máa dágbọ̀n jọ̀gànjọ okú ọdún, okú ìyèdún, okú àjọ̀dún orí kádùn. Abáwọn dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè tó dá ọ sí láti inú oyún títí dọmọ ọwọ́.